Gran enojo, decepción y tristeza generó este viernes el esperadísimo concierto de Bad Bunny en el Estadio Azteca en la Ciudad de México, pero no por la presentación del Conejo Malo, sino por la pésima organización y estafas de Ticketmaster, pues fueron miles de fanáticos los que se quedaron afuera del Coloso de Santa Úrsula ante la falsificación y clonación de sus boletos, pues a pesar de comprarlos legalmente a más de un usuario, le rompieron su entrada en la cara y lo acusaron de falsificación, a pesar de que el proceso de compra se hizo legalmente. Ante esta situación, la Procuraduría Federal del Consumidor, Profeco, llamó a los afectados a pedir su reembolso y aseguran que deben tener una compensación no menor al 20% del precio pagado. Así que si tú fuiste de los miles de afectados por esta estafa, pero no sabes cómo adherirse a esta acción colectiva promovida por la Profeco, presta atención que aquí te contamos el paso a paso que debes seguir. Según lo difundido por la Profeco, para adherirse a esta acción colectiva, los afectados deben presentar algunos documentos, los cuales se pueden enviar por correo o llevar físicamente. Para ambos casos, debes presentar formato de consentimiento electrónico en favor de la Procuraduría Federal del Consumidor, identificación oficial vigente, anverso y reverso, relatoria de hechos, escrito libre firmado por el consumidor afectado en el que señale el modo, tiempo y lugar en que ocurrieron los hechos, documentos con los que se acredita la relación de consumo, comprobantes de pago, boletos, etc. Cualquier otro documento relacionado a la afectación, formato adicional de datos personales. Una vez que tengas estos documentos, debes mandarlos al siguiente correo a colectivas@profeco.gov.mx. Todo deberá formar parte de un solo archivo PDF, cuyo peso no exceda los 15 MB. Si planeas presentarlos de manera física, debes presentar 3 copias de cada documento en la Dirección de Acciones Colectivas de la Profeco, ubicada en Avenida José Vasconcelos, número 208, piso 11 en la Colonia Condesa de la Ciudad de México.